Hallelujah. Alléluia. Heaven is on earth. Les cieux sont sur la terre. God has visited his people. Dieu a visité son peuple. Anytime God visits his people, Chaque fois que Dieu visite son there peuple, is fullness of il joy. y a une plénitude de joie. We are not living with a half joy. Nous ne vivons pas avec une We are not moitié de living joie. with small joy. Nous ne vivons pas une petite joie. We are not living with little joy. Nous ne vivons pas avec une petite We are joie. living with full Nous joy. vivons avec la We are plénitude de living joie. with full joy. Nous vivons avec la plénitude de joie. Hallelujah. Alléluia. Les vases d'honneur. Vous êtes des vases d'honneur. Les vases d'honneur. Hallelujah. You cannot be a vessel of honor Tu ne peux pas être un vase d'honneur and be worried. et tu es inquiet. You cannot be a vessel of Tu peux honor être un vase d'honneur and be sad. et être triste. People who are vessels of honor, Les gens qui sont des vases they d'honneur, have joy ils ont la joie. because the Bible says Parce que la Bible dit, in the house of dans la God, maison de in Dieu, the presence of dans la God, présence de there is Dieu, fullness of il y a la joy. plénitude de joie. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Can you lift up your right hand? Est-ce que tu peux lever la main droite? We have a limited time today. Nous avons un temps limité aujourd'hui. And say, I'm a vessel of honor. Et tu dis, je suis un vase d'honneur. I'm a vessel of honor. Je suis un vase d'honneur. The hand of the Lord is upon me. La main du Seigneur est sur moi. The anointing of the Lord is upon me. L'onction du Seigneur est sur moi. I am prepared by God. Je suis préparé par Dieu. I am touched by Je God. suis touché par Dieu. I am touched by Je God. suis touché par Dieu. I am favored by Je God. suis favorisé par I Dieu. am favored by Je suis God. favorisé par Dieu. I am empowered by God. Je suis rendu puissant par Dieu. I am empowered by God. Rendu puissant par Dieu. The hand of the Lord is upon me. La main du Seigneur est sur moi. I will not fall. Je ne vais pas tomber. I will not fail. Je ne vais pas échouer. I will not die. Je ne vais pas mourir. I will not fall. Je ne vais pas tomber. I will not fail. Je ne vais pas échouer. I will not Je die. ne vais pas mourir. Forward ever. Je vais avancer Forward toujours. ever. Avancer toujours. Backwards never. Je ne vais jamais reculer. Forward Je ever. vais toujours avancer. Backwards never. Je ne vais jamais In the reculer. name of Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Au nom Jesus. de Jésus. I am anointed. Je suis oint. Anointed with power. Je suis oint avec la puissance. Anointed with power. Je suis oint avec la From puissance. today, À partir d'aujourd'hui, I experience the supernatural. j'expérimente le From surnaturel. today, À partir I d'aujourd'hui, experience the supernatural. j'expérimente le For the surnaturel. hand of the Lord is upon me. Parce que la main du Seigneur est sur In the moi. name of Jesus, Au nom de Jésus. I will climb high. Je vais monter I haut. will climb Je vais high. monter I haut. will climb Je vais high. monter haut. In ministry, I will climb Dans le high. ministère, je vais monter. My Christian life, I will climb Dans la vie high. chrétienne, je vais I monter. will practice holiness. Je vais pratiquer la I sainteté. will practice holiness. Je vais pratiquer la sainteté. I will be prepared. Je serai préparé. And I will be sent to the Et world. je serai envoyé In dans the le name of monde. Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Au Jesus. nom de Jésus. Come on, give the Lord a mighty clap offering. Acclamez puissamment le Seigneur. Hallelujah. Alléluia. God is good. Dieu est bon. God is good. Dieu est bon. Hallelujah. Alléluia. I'm learning few French. J'apprends un peu français. Les vases d'honneur. Les vases d'honneur. So when I go back, Alors quand je vais retourner, I'll just tell people les vases je d'honneur. vais dire juste aux gens les vases d'honneur. Hallelujah. Alléluia. And I know to touch means to share. Et toucher veut dire tout âge. And it's my prayer for you this morning Et c'est ma prière pour vous that aujourd'hui. God will touch your life. Que Dieu touche vos vies. A king cannot touch your life. Un and you roi ne remain peut the pas same. toucher votre vie et vous allez rester la même personne. Anytime a king touches something, Chaque fois qu'un roi touche quelque chose, that thing becomes special. la chose devient spéciale. When anything comes in the hands of a king, Quand quelque chose touche la main du roi, if a king can hold something, si le roi peut tenir quelque chose, you know these footballers, vous savez ces when they footballeurs, hold a t-shirt quand ils portent le t-shirt and sign an autograph, et ils signent un autographe, people hang them on their walls les gens accrochent cela sur le mur. just to tell people Juste pour dire aux gens that I had an autograph from this player. que moi j'ai un autographe de ce When joueur. God touches you, Mais quand Dieu te touche, He signs an autograph on you. il signe un autographe pour toi. An autograph of grace, Et l'autographe de grâce, autograph of anointing, l'autographe d'onction, autograph of healing. l'autographe de And guérison. that is what is working this morning. Et c'est ce qui œuvre ce God matin. is signing His special name on you. Dieu est en train d'écrire un nom spécial He's sur toi. signing His signature on you. Il met sa signature sur toi. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Can you clap your hands for Jesus? Est-ce que tu peux acclamer Jésus? We will pray. Nous allons prier. Before you sit,
Avant de vous asseoir, we are going to pray one prayer. nous allons faire un sujet de prière. You are going to ask God that God, Vous allez dire à Dieu, Seigneur, as a vessel of en honor, tant que vase d'honneur, I need your fresh power. j'ai besoin de ton onction As a puissante. vessel of honor, En tant que vase d'honneur, I need fresh power. j'ai besoin d'une puissance fraîche. Power from heaven. Une puissance qui vient du ciel. The Bible says that La Bible nous dit, Elijah said to King Ahab, Élie a dit au roi Akab, I don't have a car, je n'ai pas de voiture, I don't have a horse, je n'ai pas de and cheval, I don't have a chariot. mais je n'ai pas de But chariot, take the lead and go, mais avance-toi, because I hear the sound of abundant rain. parce que j'entends le son d'une pluie abondante. So Ahab sat in his chariot and Alors, took the lead. Akab s'est assis dans son chariot et il est parti. But the Bible said once he was going, Mais la Bible nous dit que quand il partait, the hand of the Lord came upon Elijah. la main du Seigneur est venue sur Élie. I don't know who have taken the lead in your life. Je ne sais pas qui était avancé dans ta vie. I don't know what is leading you in life. Je ne sais pas ce qui te guide dans la vie. But after this morning, Mais après ce the matin, hand of the Lord is coming upon you. la main du Seigneur vient sur You toi. are receiving the overcomer's anointing. Tu reçois une onction pour te dépasser. You are receiving the power to run fast. Tu reçois une onction pour courir vite. You are receiving the anointing to run the race of faith. Tu reçois une onction pour courir This la morning, course de la foi. you will get to your destination in the name of Jesus. Ce matin, tu vas arriver à ta destination au nom de Jésus. Hallelujah. Alléluia. Say, my Father, my Lord, Dis mon Père, mon Seigneur, I have spent these days before you. j'ai passé ces jours-là devant toi. As I lift my voice and pray, Pendant que je lève ma voix en prière, give me fresh power. donne-moi une force, une Fresh power puissance, from heaven. une puissance fraîche des In the cieux. name of Jesus. Au nom de Jésus. Come on, lift up your voice and begin to pray. Élève la voix et commence à prier. Solomo shadadabaha. Me no sobreke paliata namapa. E kombalia keno koshondo. Ramba bambi kobalia tenemapa. Ireko balia kanuskova. Yedeshke paniata. Ereke bandu atene mashinda. Rababababoshi. Rebebebebos. Rababababoshi palababa. Randosko veniata namapa. Reke bandu atene mashanda. Ikombali atene mapa. Ikombali atene mashanda. Randa basundele balaba. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Father, we thank you Père, nous te remercions for such a wonderful days of experience. pour ces bonnes choses que nous avons expérimentées. Thank you for preparing us. Merci de nous préparer. Thank you for working on us. Merci de travailler en nous. Thank you for shaping us. Merci de nous garder. Thank you for purging us. Merci de pouvoir nos In besoins. the name of Jesus. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Can you resume your seats? Est-ce que vous pouvez vous asseoir? Hallelujah. Our time is limited. Notre temps est limité. I will share 5 things with you. Je vais partager 5 choses avec vous. The nature of vessels of honor. La nature des vases d'honneur. How do they look like? Comment aujourd'hui, à quoi aujourd'hui ressemble? You tell everything by how they look like. Tu regardes toutes choses à quoi ça ressemble. When you look at something, Quand tu regardes quelque chose, how they look like à quoi ça ressemble determines their nature. détermine sa nature. And so when we talk about vessels of honor, Alors quand nous parlons de vases d'honneur, they also have their nature. ils ont aussi leur nature. And the first nature I want to talk about Et la première nature dont je vais is parler, in 1 John chapter 4 c'est dans 1 Jean 4. and verse 4. 1 Jean 4, 4. Ye are of God, little children, and have overcome them, because greater is he that is in you than he that is in the world. 1 John chapter 4 verse 4. 1 Jean 4, 4. Vous petits enfants, vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Hallelujah. Vessels of honor, Les vases d'honneur, they are overcomers. ce sont des gens qui sont des vainqueurs. Nothing overcomes them. Rien ne les vainc. They overcome other things. Eux, ils sont vainqueurs de toutes choses. When you are a vessel of honor, Quand tu es un vase now d'honneur, listen, from today, écoute à partir I want d'aujourd'hui, you to walk with all confidence. je voudrais que tu marches avec toute la There are confiance. believers who serve God. Il y a des croyants qui servent Dieu. They serve God in fear. Ils servent Dieu dans la peur. Not the fear of God, Pas la crainte de Dieu, but the fear of other things. mais la peur d'autres choses. When we talk about the fear of God, Quand nous parlons de la crainte de we are Dieu, talking about humility before God. nous parlons de l'humilité devant Dieu. We are talking about submission to God. Nous parlons de la soumission à Dieu. When we talk about the fear of the world, Quand nous parlons de la peur du monde, it means you are afraid of anything in the world. ça veut dire que tu as peur de quelque chose But qui est dans that le is monde. not how God created vessels of honor. Mais c'est pas comme ça que Dieu a créé les vases d'honneur. God created us
after his image. Dieu nous a créés selon son image. God can never be afraid of the devil. Dieu ne peut jamais avoir peur du God can diable. never be afraid of sickness. Dieu ne peut jamais avoir peur de la God maladie. can never be afraid of witches. Dieu ne peut jamais avoir peur des So sorciers. if you are a vessel of honor, Alors si tu es un vase d'honneur, fear is not in you. la peur n'est pas en toi. Because he that is in you Parce que celui qui est en is toi greater than he that is of the est world. plus grand que celui qui est dans le monde. God is bigger than your sicknesses. Dieu est plus grand que ta maladie. God is bigger than the witches you know. Dieu est plus grand que les sorciers que tu connais. I want to tell you a good news this Je morning. voudrais te donner une bonne nouvelle ce If matin. all the witches of the world comes against you, Si tous les sorciers du monde viennent contre toi, there is a good news that the one that created all of them is with you. il y a une bonne chose, que celui qui les a créés tous est avec toi. So the first thing vessels of honor have Alors la première chose que le vase d'honneur a, is that they have the power of God in them c'est qu'ils ont la puissance de Dieu en eux and they overcome the world. et ils vainquent le monde. From today, À partir d'aujourd'hui, after this program, après ce programme, situations, les situations, challenges, les défis, sickness, la maladie, whatsoever it is, quel que soit, you overcome it in the name of Jesus. tu vas les vaincre au nom de Jésus. That is the confidence David had. Ça, c'est la confiance que David He said, avait. yet though I walk through Il dit, quand je marche even the valley of the shadow dans of la death, vallée de l'homme de la I mort, will fear no evil. je ne crains aucun mal. Sometimes you can be sick Quelquefois, tu peux être and malade you are admitted at the hospital. et on te met à l'hôpital. Just like Papa Kwadwo, Juste comme Papa Kodjo, his son prayed for him son enfant a prié pour and lui. the power of the Lord came upon him Et la puissance de Dieu est venue and sur he lui. was healed. Et il était guéri. It means that even when you get sick, Vous savez, quand vous tombez malade, have the confidence and tell yourself, ayez confiance et dites-vous à vous-même, I'm a vessel of honor. je suis un vase I d'honneur. will not die. Je ne vais pas mourir. I will live Je vais vivre and declare et déclarer the goodness of the les Almighty. bontés du Dieu If you Tout-Puissant. believe, shout a big Si amen. tu crois, crie un grand amen. David said, yet though I walk through, David dit, même si je traverse, vessels of honor knows they will walk through something. les vases d'honneur savent marcher au travers des They choses. know they will go through situations. Ils savent qu'ils vont traverser des situations. Maybe you are sitting here this morning. Peut-être que tu es assis là ce You are matin. going through a lot of things in your Tu mind. traverses beaucoup, il y a beaucoup de choses dans ta pensée. You are going through hard times. Tu traverses des temps difficiles. But David said, Mais David dit, I go through. je traverse. It is not my permanent place. Ce n'est pas ma place I am just permanente. going through it. Je traverse seulement. It is not my final Ce destination. n'est pas ma destination I'm just finale. going through it. Je suis en train de It traverser. is not the place I'm meant to be. Ce n'est pas le lieu où je devais I'm just être. going through it. Mais je traverse seulement. And so I don't know what you are going Et je through. ne sais pas ce que tu It traverses. is just a matter of time. C'est juste un temps. This morning you are coming out of it in Ce the name matin, of tu Jesus. sors de cela au nom de Jésus. They are overcomers. Nous sommes des vainqueurs. They overcome the world. Ils ont vaincu le monde. That is what happened in the life of the apostles. C'est ce qui est arrivé dans la vie des apôtres. They go to places and control the places. Ils allaient de lieu en lieu et contrôlaient le lieu. When you are a vessel of honor in the house of the king, Quand tu es un vase d'honneur dans la maison du roi, when the king needs anything, quand le roi a besoin de quelque you are the chose, one they will consult. tu es cette personne à qui va When the consulter. king wants to eat, Quand le roi veut he manger, calls for the finest plates. il va chercher un bon plat. When the king wants to drink, Quand le roi veut boire, he calls for the finest cup. on cherche une bonne coupe. So listen, Écoutez, all these vessels are protected because it belongs to the king. tous ces vases-là sont protégés parce qu'ils appartiennent au roi. So number 2, 2. vessels of honor are protected by God. Les vases d'honneur sont protégés par Dieu. Vessels of honor have angelic security. Les vases d'honneur ont une sécurité angélique. David said, God will send his angels to me David dit que Dieu a envoyé ses and anges they will keep me. et ils vont me garder. I came to give you a good news this Je suis morning. venu vous donner une bonne nouvelle Once ce you are a matin. vessel of honor, Pendant que tu es un vase your d'honneur, nature is that you are protected. ta nature est que tu es protégé. When the president is coming, Quand le président arrive, you see a convoy. tu vois, comment on appelle ça? Un convoi. So you see a lot of cars. Tu vois beaucoup de voitures. You see motorbike. Tu vas voir les You motos. see security cars. Tu vois les voitures de see sécurité. military men. Tu vois les militaires. Our protection is divine. Notre protection est divine. Our protection is divine. Notre protection est divine. We have heard the news. We have heard news Nous avons entendu des nouvelles that many presidents were assassinated. que beaucoup de présidents ont été assassinés. But you cannot be a vessel of God Mais tu ne peux pas être un vase and de be Dieu assassinated by the devil et être assassiné par le because you diable. are protected by God Parce que himself. tu es protégé par Dieu I lui-même. pray for somebody this morning. Je prie pour quelqu'un ce matin. As a vessel of honor, En tant que vase you d'honneur, have divine security. tu as la sécurité You have divine. divine protection. Tu as la protection divine. Protection from evil. Tu es protégé du mal. Protection from the devil. Protégé contre le diable. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. You are protected. Tu es protégé. He will always tell the servants, Il
va toujours dire au serviteur, these are my vessels. ça c'est mon vase. If you joke with them, Si tu joues avec, go and keep them in a cupboard. va bien les garder quelque part. Keep them where nobody can touch them. Garde-les où personne ne peut les toucher. Let me tell you something. Laissez-moi vous dire quelque When chose. you are going to serve a king, Quand tu vas servir un roi, it is not only the one going to serve that goes with the vessel. ce n'est pas seulement celui qui va servir qui part avec les vases. You see a soldier or a military person guiding the thing. Vous allez voir des soldats ou des militaires partis avec la personne. It is well kept and well preserved C'est bien protégé et bien gardé. until the return of Jesus Christ. Jusqu'au retour de Jésus-Christ. You are well preserved and protected. Tu es bien protégé et bien gardé. You will not die before your time. Tu ne vas pas mourir avant ton You temps. will not die before your time. Tu ne vas pas mourir avant ton In the temps. name of Jesus Au Christ. nom de Jésus. David said, I walk through the valley of the shadow of David dit, death. je traverse l'ombre de la vallée de la I will mort. fear no evil. Je ne crains aucun For mal. God is with me. Parce que Dieu est avec moi. The third one is that Le troisième, c'est que vessels of honor, les vases d'honneur, they have the presence of God. ils ont la présence de Dieu. Listen, Écoutez, one person you should not joke in life with. une personne avec laquelle tu ne dois pas jouer dans la vie, It's not a man with a gun. c'est pas un homme avec un pistolet. It's a man with a God that can control the man with a gun. C'est un homme qui a un Dieu qui peut contrôler celui qui a l'arme. Let me go over it again. Je peux répéter. One person you must fear in life. La personne que vous devez craindre dans la It's vie, not a man with a gun. ce n'est pas l'homme avec une arme. Not a man with AK-47. Pas quelqu'un qui peut faire des combats. Not a man with a pistol gun. C'est pas seulement un homme qui a un pistolet. But a man that have God and is a vessel of God. Mais c'est cette personne qui a Dieu et qui est un vase d'honneur. Because the power of God can hit than the power of a gun. Parce que la puissance de Dieu peut toucher celui qui a... La puissance de Dieu est plus forte que celui qui a le pistolet. Hallelujah. Vessels of honor don't walk alone. Les vases d'honneur ne marchent pas They seuls. walk in the presence of God. Ils marchent avec la présence de Dieu. Angels are around them. Les saints sont autour d'eux. God's fragrance is around them. Dieu est avec eux. Wherever they move, Quand ils bougent, you see God around them. vous voyez Dieu autour d'eux. You see God around them. Vous voyez Dieu autour d'eux. And that is what is happening. Et c'est ce qui se passe As you maintenant. leave this place, Pendant que tu vas quitter ce you will not lieu, leave God behind. tu ne vas pas laisser You Dieu will go derrière. with God. Mais tu vas avec As you Dieu. leave this place, Pendant que tu quittes ce to lieu, your office tomorrow, dans ton travail to demain, your house tomorrow, dans ta maison demain, to your streets tomorrow, dans ta rue demain, the presence of God is with you. la présence de Dieu est avec God toi. will go with you. Dieu va partir avec God toi. will come with you. Et Dieu va In revenir the avec name toi. of Jesus. Au nom de Jésus. Vessels of honor, Vase d'honneur. they have the presence of God. Ils ont la présence de When Dieu. David looked at Goliath, Quand David a regardé he Goliath, was grown in age than David. il était plus âgé que David. He had muscles than Il David. avait plus de muscles que David. He had height than Il David. était plus grand que David. He had weapons than David. Il avait plus d'armes que David. Can I tell you something this morning? Est-ce que je peux vous dire quelque chose ce Vessels matin? of honor have one weapon. Les vases d'honneur ont Our juste une weapon arme. is the name of Jesus. Notre arme, c'est le nom de Jésus. So David told Goliath, Alors David a dit à you are Goliath, coming against me toi tu viens contre moi with the weapons, avec tes but armes. I come in the name of the Lord. Mais moi je viens au nom du The Seigneur. Bible says that La Bible dit, the name of the Lord is a strong tower. le nom du Seigneur est une tour forte. The righteous run to it and they are Les saved. justes courent là-bas et ils sont protégés. So David took his strength. Alors David a pris sa fronde. He took the catapult, Il a pris sa fronde. took the little he had. Il a pris le peu qu'il avait. You may not have anything big, Tu ne peux pas avoir quelque chose de grand, but vessels of God have bigger God. mais les vases d'honneur ont un grand Dieu. You may not have a big bank account. Tu peux ne pas avoir un grand compte bancaire. You may not have a big car, Tu peux ne pas avoir une grande voiture, but you have a big God. mais tu as un grand Dieu. David said, I may not have all these things you have, David dit que je peux ne pas avoir tout ce but que I tu know as, only one thing. mais je sais une seule I chose. have God Moi j'ai Dieu who is bigger than everything. qui est plus grand que toutes This morning choses. I pray over your life. Ce matin je prie sur ta vie. May the presence of the Lord go with you. Que la présence de Dieu May parte God avec toi. keep you. Que Dieu te garde. Some of you are believing God for miracles. Il y a des gens qui croient en Dieu pour des May miracles. the Lord do it as you are Que looking le for. Seigneur fasse cela pour In ce the que vous name of cherchez. Jesus. Au nom de Jésus. Can you clap your hands for Est-ce Jesus? que vous pouvez acclamer Jésus? Number 4, Numéro 4. they have authority from God. Ils ont l'autorité venant de Let me Dieu. tell you something. Laissez-moi vous dire quelque chose. Every king Chaque roi will endorse something with their name. va écrire quelque chose pour son nom. Yes. So imagine a vessel from a king. Alors imaginez un vase pour
They will write, don't touch this. Ils vont écrire dessus, ne touchez pas. It is dedicated to the king. Il dit c'est pour le roi. Even if you are the king's son, Même si tu es le fils du roi, you don't have to touch it. tu dois pas toucher. Even if you are from the king's family, Même si tu es de la famille you royale, don't have to touch it. tu n'as pas le droit de Because toucher. it belongs to only the king. Parce que ça appartient seulement au It roi. is an authority given to you from God. C'est une autorité qui t'est donnée de In Dieu. Luke chapter 10 verse 19, Dans Luc 10, 19, Jesus told the disciples, Jésus a dit à ses disciples, I have given you authority from heaven. je vous donne l'autorité venant du I have ciel. given you power from heaven. Je vous donne la puissance du ciel. Our power does not come from political connections. Notre puissance ne vient pas de la connexion politique. You may not know the member of parliament, Tu peux ne pas connaître les membres du Parlement, but you know the God of the member of the mais tu parliament. connais le Dieu des membres du You Parlement. may not know a minister or an assemblyman, Tu peux ne pas connaître un ministre ou but you bien know quelqu'un qui est à l'Assemblée but you nationale, know the God that is in heaven. mais tu connais le Dieu qui est au ciel. Hallelujah. Alléluia. Vessels of honor. Vase d'honneur. Don't be intimidated. Ne soyez pas intimidés. These days the devil want to intimidate people. Vous savez, le diable veut intimider les gens. One day I had a dream. Quand ils ont un songe, I was shot a bullet in a dream. on m'a tiré dessus dans le rêve. But when I cleaned my chest, Mais quand j'ai nettoyé, I only saw blood, j'ai juste vu le sang. but there was no bullet inside. Mais il n'y avait pas de balles. When I woke up from the dream, Quand je me suis réveillé, I knew it was from the devil. je savais que ça venait du I diable. didn't want to waste time on him, Je ne suis même pas allé perdre mon temps because I dessus. knew God will not give me to the devil to kill me. Parce que je sais que Dieu va pas me So donner the le diable moment pour I me tuer. woke up from the Et dream, quand je me suis réveillé, I said, the devil, you are funny. j'ai dit, diable, toi tu fais rire. The devil, you are funny. J'ai dit, toi tu es drôle d'être. I'm a vessel of God. Je suis un vase de Dieu. You cannot touch me, Tu ne peux pas me toucher. because the Lord has not given my soul to you. Parce que le Seigneur ne t'a pas donné mon âme. You know, if you had waken up from such a dream, Vous savez, quand tu sors de ce genre de rêve, you will start crying. tu vas commencer à pleurer. Hey, today the dream I had, C'est le songe que j'ai eu là. I have to fast for 40 Eh, days. je dois jeûner pour 40 jours. They are going to kill me. Ils vont Oh. me tuer. Oh. They are going to destroy me. Ils vont Oh. me détruire. Oh. They are going to kill Ils me. vont me tuer. But I want you to know this Mais morning, je voudrais que tu saches ce the matin. God in you Le Dieu en toi, is greater than the God of the world. il est plus grand que le Dieu du The monde. power of God in you La puissance de Dieu en toi greater than the power of the world. est plus grande que la puissance du monde. Authority from heaven. L'autorité He venant du says ciel. you will walk upon snakes and Il dit, serpents, tu vas marcher sur les serpents et les scorpions. scorpions and snakes. Tu vas marcher sur les serpents et les scorpions. The snake and the scorpion, Les serpents et les scorpions, they have something called venom. ils ont quelque chose qu'on appelle le venin. It's a poisonous thing. C'est quelque chose c'est du poison. When they bite you, Quand ils te piquent, they release it into you. ils vont mettre cela en toi. Some of these serpents and scorpions can be human beings. Il y a certains de ces serpents et de ces scorpions peuvent être des êtres humains. There are people that comes around you to gossip. Ce sont des gens qui viennent autour de toi pour causer cela. They come to tell bad things about church. Ils viennent te dire des mauvaises choses concernant Oh, l'église. you are still going to that church? Toi, tu vas encore dans cette I église-là. have stopped a long time ago. Moi, il y a longtemps, j'ai arrêté. They are poisonous people. Ce sont des personnes Vessels qui of honor. empoisonnent. Les vases d'honneur. Don't listen to the words of men. Ils n'écoutent pas les paroles They des listen hommes. to the voice of God. Ils écoutent la voix de Dieu. Don't let anybody corrupt you. Ne permets à personne de te Don't corrompre. let anybody tell evil things about the church to you. Ne permets à personne de dire des mauvaises You are choses a vessel concernant of honor. l'église. Tu es un vase d'honneur. I want to touch on the scorpions and the serpents. Je vais parler des serpents et des scorpions. They have venom. Ils ont du venin. You see, the serpent is very wise. Vous savez, le serpent est très That sage. is why Jesus told the disciples, C'est pourquoi Jésus a dit aux serpents, I'm sending you as sheep je vous envoie comme des brebis to go in the midst of wolves. pour aller au milieu des loups. Be wise like the serpent. Soyez sages comme des serpents. The serpent does not attack from front. Le serpent n'attaque pas de front. They always come behind you. Il va toujours venir derrière toi. I came to tell somebody this morning. Je suis venu dire à quelqu'un ce matin, Anybody like a serpent coming before you, toute personne comme un serpent qui vient or derrière toi, coming even after you, qui vient avec le mal derrière the toi. Bible says you have been given the authority La Bible dit que tu as eu l'autorité to just walk over them. de juste marcher So sur eux. from today you are walking over the À sickness. partir d'aujourd'hui, tu marches sur You le are walking serpent. over the power of the Tu serpent. marches sur la puissance du You are serpent. walking over the power of the scorpion. Tu marches sur la puissance du In the name scorpion. of Jesus. Au nom de Jésus. And the scorpion, Et le scorpion, they have something that they call sting. il a quelque chose qu'on appelle, They are stink when they stink it into you. It's like a needle. c'est comme une aiguille. So when they just hit you, Alors quand il te pique, then they pour it into you. et ils mettent cela en toi. Hallelujah.
But the Bible says you have the authority. Mais la Bible nous dit que tu as l'autorité. You have the authority. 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 Tu as l'autorité. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Come on, give the Lord a mighty clap off. Acclamez le Seigneur. Vessels of honor, they are well prepared. Les vases d'honneur sont bien préparés. They are prepared. Sont préparés. Imagine you are like this white sheet. Imagine, c'est comme ce bout de papier. When Jeremiah went to the potter's house, Quand Jérémie est allé chez le potier, he saw the potter mixing something up. il a vu le potier en train de faire quelque He chose. saw a clay Il a vu de l'argile. and he saw a potter. Il a vu le potier. And the potter began to mold. Et le potier a commencé à The modeler. potter began to work. Le potier a commencé à travailler. Sometimes God had to break you to mold you. Vous savez, quelquefois, Dieu a besoin de vous briser pour vous remodeler. Sometimes God had to cut certain things from you Vous savez, Dieu, à un certain moment, Dieu doit enlever certaines choses de vous so that you become the best that He wants. pour que vous deveniez le meilleur qu'il veut. For 3.5 years, Pour 3 ans et demi, He had to work on Peter and the rest of the apostles. il devait travailler sur Pierre et le reste des apôtres. For 40 years, Pour 40 ans, He had to work on the Israelites. il devait travailler sur les Israélites. Why are you not allowing yourself for God to work on you? Pourquoi est-ce que tu ne permets pas à Dieu de travailler As a sur toi? vessel of honor, En tant que vase d'honneur, you are humble tu es humble to learn. pour apprendre. You are humble Tu es humble to learn. pour apprendre. If the clay doesn't humble itself, Si l'argile ne s'humilie pas, how can the potter mold the clay? comment est-ce que le potier peut modeler l'argile? This is what is happening these days. Ça, c'est ce qui se passe A en lot ces of people jours. want to be God, Il y a beaucoup de gens qui veulent Dieu. and God become the clay, Et Dieu devient and they l'argile. want to mold God for their interest. Et eux-mêmes, ils veulent remodeler They Dieu want pour to les make intérêts. God after what they want. Ils veulent faire Dieu comme eux ils veulent. I'm in the house of God for marriage. Moi, je suis dans la maison de Dieu pour le I'm in the mariage. house of God to travel. Je suis dans la maison de Dieu pour I'm in voyager. the house of God for money. Je suis dans la maison de Dieu pour de So l'argent. he's just trying to mold God. Alors, il veut essayer de modeler Dieu. But when we read the book of Jeremiah, Parce que quand tu lis le livre de we Jérémie, are not doing the molding. nous ne faisons pas le It modelage. is God doing the molding. C'est Dieu qui fait le We are modelage. just clay in his Nous hands. sommes juste l'argile dans This ses morning, mains. if you be a clay, Ce matin, si tu peux être l'argile, God will mold you Dieu va te modeler and he will bring the best out of you. et il va faire sortir le meilleur de toi. David allowed himself to be molded by God, David a permis à Dieu de le and modeler he overcame Goliath. et il a vaincu Goliath. Moses allowed himself to be molded by God, Moïse a permis à Dieu de le and he was modeler able to overcome Pharaoh. et il était capable de vaincre This Pharaon. morning, as you are molded by God, Ce matin, parce que pendant que tu es modelé you are par going Dieu, to overcome anything in the world. tu vas vaincre toutes choses dans le You monde. are going to overcome anything in the Tu vas world vaincre tout dans le monde. in the name of Jesus. Au nom de Jésus. And so the molder begins to mold. Alors, le potier a commencé à modeler. Then he folds you. Alors, il te modèle. When he's molding you, Quand il est en train de te modeler, you may think it's painful. tu vas penser que ça Why fait is mal. God telling me to stop this? Pourquoi est-ce que Dieu me dit d'arrêter ça? Why is God telling me to stop this? Pourquoi Dieu me dit d'arrêter ça? Là? That's where I'm getting money from. Oh, c'est à cause de ça que je me suis marié. Everybody is doing it. Eh, mais tout le monde fait ça. Can I tell you something? Est-ce que je peux te dire quelque chose? Sometimes Quelquefois, the voice of the people may not be the voice of God. la voix du peuple ne peut pas être la voix de Dieu. There is an assertion that Il y a quelque chose. the voice of the people is the voice of God. La voix, il y a une assertion qui dit que la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Look at these days, everybody fighting for human rights. Mais regardez, aujourd'hui tout le monde fait des combats pour les droits humains. When you go to places, there are demonstrations. Quand tu vas quelque part, on A parle de toi. man want to marry a man. Un homme veut marier A un homme. woman want to marry a Une woman. femme veut marier une femme. It is the voice of the people. C'est la voix du peuple. And the question is Et la question est, is it the voice of God? est-ce que c'est la voix de Is Dieu? it the voice of God? Est-ce que c'est la voix de Let Dieu? God be true Que Dieu soit vrai. and every man be a liar. Et que tout homme What soit the Bible menteur. says Quand la Bible is dit, what must come to pass. ça doit se passer, They may all be saying one thing, ils doivent dire une chose. but if God says against it, Mais si Dieu parle contre cela, follow what God is saying. il faut suivre ce que Dieu dit. Vessels of honor are obedient to God. Les vases d'honneur sont obéissants à Dieu. Hallelujah. God wants to mold you. Dieu veut te modeler. So he folds one part. Alors il plie une partie. Just don't talk. Alors tais-toi Allow seulement. him to fold you. Faut le permettre de te Allow plier. him to mold you. Faut lui permettre de te Then he modeler. folds another place. Et il plie encore l'autre côté. He tried to work on you. Il essaie de travailler sur toi. He tried to bring something out of you. Il essaie de faire sortir quelque chose de toi. Then he folds you. Et il te plie. What is this man doing? Qu'est-ce que cet homme l'a fait? Mais? Then he continue doing it. Et puis il continue. God will always fold you and mold you till he get the best out of you. Dieu va toujours te plier, te modeler jusqu'à ce qu'il trouve le meilleur de toi. People
People can be talking. Les gens peuvent parler. He said he's a vessel of honor. Il dit lui, il dit les vases d'honneur. Everybody is doing it. Tout le monde a réussi. And you are not doing it. Et toi-même, tu ne le fais pas. When God is folding you, Mais quand Dieu te plie, when God takes you to the place to mold you, quand Dieu t'envoie quelque part pour te men can modeler, even reject you. les hommes même peuvent te They rejeter. can even abandon you. Ils peuvent même t'abandonner. But at the end of the molding, Mais à la fin du modélage, everybody will come to your glory. toutes les personnes vont venir à ta gloire. Everybody will come to your Ils manifestation. vont venir à ta manifestation. Sometimes it's painful when you're going through hard times. Quelquefois, c'est difficile quand tu traverses des temps. Sometimes your family and friends, they can reject you. Quelquefois, ta famille, même tes amis peuvent te Sometimes rejeter. those that you love, they will reject you. Quelquefois, ceux même que tu aimes vont te rejeter. The Bible said they left Jacob. La Bible dit qu'ils ont laissé It Jacob. was the leaving of the people C'était le départ des gens. that brought the presence of the angel. Ils ont, c'est le départ des gens a envoyé la présence de l'ange. They left Jacob, Ils ont quitté Jacob. but God did not leave Jacob. Mais Dieu n'a pas laissé The Jacob. molder will always mold you after himself. Le potier va toujours te modeler comme lui. I know God is molding somebody this morning. Je sais que Dieu est en train de modeler quelqu'un. And then he keeps on molding. Alors il continue de modeler. Then they are like, what is he doing? Il dit, mais c'est quoi il fait même? What is this sister doing about his life? Mais Her life. qu'est-ce que cette soeur a fait People concernant sa vie? are going to school. You are not going to school. Les gens vont à l'école, toi tu ne vas pas à l'école. You know, Hannah didn't have a child. Vous savez, Anne n'avait pas d'enfant. And Hannah's counterpart had about 5 children. Et la rivale de Anne avait plus de 5 enfants. Penina was giving birth to a lot of children. Pénine avait beaucoup d'enfants. Hannah didn't have one. Anne n'avait pas un même. Vessels of honor have patience. Les vases de Anne étaient patients. Today, there are a lot of impatient people. Les vases d'honneur, pardon, sont patients. They are patient to wait on God. Ils sont patients pour attendre Dieu. A man went to a party. Un homme est allé à une fête. And whilst they were serving the people, Et quand on servait les gens, they started from the back. ils ont commencé He derrière. was sitting in front. Il était assis devant. And when they served to the middle, Et quand ils sont arrivés au milieu, they couldn't get to the front. ils n'ont pas pu arriver And devant. so he decided to change where he was sitting, Alors il a changé de place. to go and sit at the back. Et il allait s'asseoir derrière. Maybe next time they will start from the Peut-être back. que la prochaine fois, ils vont commencer par derrière. But the people that were serving, Mais les gens qui servaient, they are like God. ils sont comme Dieu. They know where everybody is sitting. Ils savent où toutes les personnes sont assises. And God knows where he will start from. Et Dieu sait là où il va commencer. But this time the waiters came again. Et les serviteurs sont venus encore. And they went and started from the front. Et ils ont commencé à servir par devant. But the guy was at the back. Mais le monsieur était derrière. He said, I've sat at the front. Il dit, ah, mais j'étais assis devant. I've sat at the back. Je me suis assis devant, They mais didn't assis serve derrière. me. On m'a pas servi. Let me sit in the middle. Mais je vais m'asseoir So au that milieu if they maintenant. start from the back Même si maintenant quand ils vont commencer par derrière, or start from the front, ils vont commencer par devant, they will get to my ils turn. vont me trouver. So this time they started serving. Alors ils ont commencé à servir. Oh, in fact, he got something. Mais il a eu quelque chose. He got something. Il a eu quelque He chose. was happy. Il était But content. when he opened it, Mais quand il a ouvert, it was a toothpick. c'était A toothpick. The stick to remove things in a. un cure-dent. Hallelujah. Alléluia. They have finished eating. Ils ont fini de manger. He's just using the toothpick. C'est maintenant on devait utiliser les cure-dents. Vessels of honor, they have patience. Les vases d'honneur sont patients. They wait for their time. Ils attendent le temps. Weeping may endure for a night, Les pleurs peuvent durer toute la but nuit. joy comes in the morning. Mais la joie vient le matin. It might be your weeping moment, Ça peut être un temps de pleurs. but the Bible says there is a season of weeping Mais la Bible nous dit qu'il y a une saison de and there pleurs. is a season of joy. Et il y a une saison de joie. Declare over your life. Je déclare sur ta May vie your season of joy appear. que ta saison de joie May your apparaisse. season of joy come right now. Que ta saison In the de joie name of apparaisse Jesus. maintenant au nom de Jésus. Come on, clap your hands to God. Acclame Jésus. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. The molder will always try to mold you Celui qui fait le modèle va toujours continuer à te modeler so that you fit into what he wants. pour que tu arrives à ce que lui veut. The last one I want to talk about. La dernière chose dont je veux parler, Vessels of honor, les vases d'honneur, they practice holiness. ils pratiquent la sainteté. They practice Ils holiness. pratiquent la sainteté. It's too hard. Oh, can I do this? C'est trop dur. Comment il peut faire ça? I don't think I can do it. Moi, il ne pense pas qu'il peut faire. The Bible says in 1 Peter chapter 1, La Bible nous dit dans 1 Pierre 1, verse 15 and 16. versets 15 à 16. It says, be holy, Il dit, sois saint, for the Lord your God is holy. parce que le Seigneur ton Dieu est saint. Be holy, Sois saint, for it is written, parce que c'est écrit the Lord your God is holy. que le Seigneur ton Dieu est saint. When the Bible says be,
Quand la Bible nous dit sois, it means you have the power to be. ça veut dire que tu as la puissance pour If the devenir. Bible says that be holy, Si la Bible te dit sois saint, it means it's something you can do. ça veut dire qu'il y a quelque chose que tu peux faire. Vessels of honor are holy. Les vases d'honneur sont saints. They are consecrated. Ils sont consacrés. They are purified. Ils sont purifiés. They are sanctified. Ils sont sanctifiés. Vessels of honor. Les vases d'honneur, They are in the nature of God. ils sont de la nature de Dieu. God is not only powerful. Dieu n'est pas seulement puissant. God is not only loving. Dieu n'est pas seulement He's not amour. only kind. Il n'est pas seulement bon. God is also holy. Dieu est aussi saint. What will make people know you are a child of God? Ce qui va faire que les gens vont savoir que tu es enfant de Dieu, It's not when you pray in other tongues. c'est pas quand tu pries en d'autres langues. It's not even when you give fat envelopes. C'est pas seulement quand tu donnes de grandes enveloppes. It's when you are after the nature of God. C'est quand tu es comme la nature de Dieu. You practice holiness. Tu pratiques la sainteté. Vessels of honor. Les vases d'honneur. From today we are moving back to our towns. À partir d'aujourd'hui, nous We retournons are chez nous. going back to our places. Nous retournons chez nous. And people will see God in us. Et les gens vont voir. The Bible said that when they saw the Jews, La Bible dit que quand ils ont vu les they were Juifs, different people. c'était des gens différents. May you become a different person. Que tu deviennes une personne May différente. you become a different person. Que tu deviennes une personne From différente. today you will practice holiness. À partir d'aujourd'hui, tu vas pratiquer la Receive the sainteté. grace to practice holiness. Reçois la grâce pour In pratiquer the la name of sainteté. Jesus. Au nom de In the Jésus. name of Jesus. Au nom de Jésus. Hallelujah. Alléluia. A police officer arrested a man. Un policier a arrêté quelqu'un. The reason why he arrested the man, La raison pour laquelle il a arrêté, because he was on speed. parce qu'il roulait vite. But he wanted to let him go. Mais il voulait le laisser partir. There is one reason why he didn't let him go. Il y a une seule raison pour laquelle il n'a pas laissé. He saw the number plate of the man. Il a vu The license plate. la plaque d'immatriculation. Yes. You know, there's this car number plate. Vous savez, il y a ce numéro-là. When the number is on it, Quand le numéro est dessus, sur la there plaque, is something that covers the plate. il y a quelque chose qui couvre Some la have plaque. names on them. Il y en a qui ont des noms. Some can even customize it in their names. Il y en a même qui peuvent mettre leur nom, leur propre nom. But this man who was on top speed Mais cet homme-là qui filait and was breaking the law, et il brisait les lois, the man arrested him le policier l'a arrêté. and said, I want to take you to cells. Il a dit, je vais t'envoyer au poste. I know you've broken the law. Je sais que tu as brisé la I loi. could have let you go. J'aurais pu te laisser partir. But you cannot write in front of your car, Mais tu ne peux pas écrire devant ta voiture Jesus is Lord, que Jésus est and Seigneur. still be breaking laws. Et tu vas briser les lois. You are using the name of Jesus Tu utilises le nom de Jésus to break laws. pour briser les lois. So I will arrest you. Alors je vais t'arrêter. People are using the name of God Les gens utilisent le nom de to Dieu do evil things. pour faire les mauvaises People choses. are using the name of Jesus Les gens utilisent le nom de to do Jésus bad things. pour faire de mauvaises choses. To be a child of God Être un enfant de Dieu, does not mean you should break laws. ça ne veut pas dire que tu ne dois pas respecter les lois. There are people who don't go and throw their dirty things at the refuse dump. Il y a des gens qui vont jeter qui ne vont pas à la poubelle pour jeter les saletés. They wait till it is raining. Ils attendent quand il pleut. Maybe you don't see them here, Peut-être que vous ne voyez pas ça ici. but where I'm coming from, Là d'où je viens, people do it. les gens font ça. They will throw them in the rain, Ils vont attendre qu'il pleut pour jeter ça dans la and pluie. they will go and choke somewhere. Et ils vont aller regarder quelque part. At the end of everything, Et à la fin de toute chose, there will be flood and people will die. et il y aura des flaques d'eau et les gens vont mourir. And so people are using God's name. Et les gens utilisent le nom de Dieu. You don't have to say, I'm a vessel of honor, Tu sais dire comment je suis un vase d'honneur. so I can do what I Alors want. je peux faire ce que je veux. Elder people are speaking, Les personnes âgées parlent. and you want to speak back to Et them. puis toi aussi tu veux parler. Somebody grown than you, Quelqu'un est plus grand que toi. somebody old than you, Quelqu'un est plus grand que toi. telling you things, On te dit des choses. and you are also speaking things Et against puis them. toi aussi tu parles. That is not a vessel of honor. Ça c'est pas un vase d'honneur. Vessels of honor are humble, Les vases d'honneur sont they humbles. are holy, Ils sont saints. and they submit to God. Et ils se soumettent à I Dieu. pray that power of God Je prie que cette puissance be de Dieu released into you soit libérée. in the name of Au Jesus. nom de Jésus. Come on, clap your hands for Jesus. Acclame le Seigneur. Vessels of honor. Vase d'honneur. A man of God told me an advice. Un homme de Dieu m'a donné un conseil. He said one day he traveled abroad, Il dit un jour il a voyagé pour aller à and when l'étranger. he got there, Et quand il est arrivé là-bas, he was going to buy things for their church. il allait acheter des choses pour l'église. So after everything that he had purchased, Alors après tout ce qu'il a acheté, they brought him the receipt. on lui a envoyé le reçu. It was a blank receipt, C'était a blank receipt. un reçu blanc. And then he asked him, why is
Why is my figure not on it? Mais il a dit, mais pourquoi on n'a pas mis le nombre de mes achats? Oh, he's ici? saying, oh, Il a dit, oh, there are some men of God. il y a des serviteurs de Dieu. When they come here, Quand ils viennent ici, they tell us to give them the blank one, ils nous disent de leur donner un reçu blanc so they can write their own figures on it. pour que eux-mêmes ils puissent écrire ce qu'ils veulent écrire dessus. So I thought you are the same. Je pensais que tu étais le même. He said, God forbid. Il dit If que all Dieu, the men of God are doing that, si tous les hommes de Dieu font I cela, am not like them. moi je ne suis pas comme Write eux. as I came for. Écris ce que j'ai pris. Write the amount I'm giving to you. Écris ce que j'ai pris là. And that is why a lot of things are happening these days. Voici beaucoup de choses qui se passent. A person is a Christian. Une personne est He chrétienne sits in an office and practice corruption. et s'assoit dans un bureau et puis pratique la A corruption. person is a Christian La personne est chrétienne but tries to fight people in their homes. mais essaie de combattre les gens à la maison. What picture of Jesus are you giving to people? Quelle image de Jésus tu donnes aux gens? There is a man that said something Il y a un homme qui a dit quelque chose because of the bad life of some people, à cause de la mauvaise vie des gens, because of the unholiness of some people. à cause de la manque de sainteté. People are pointing their hands. People are pointing their hands to the cross, Les gens sont en train de pointer la croix du doigt and they are insulting Jesus every et day. ils insultent Jésus tous Let les jours. somebody see you and love to serve Jesus. Que quelqu'un te voit et aime servir Jésus. You know, when vessels of honor are being used by the king, Vous savez quand les vases d'honneur sont utilisés par Dieu, the vessels of wood, les vases de bois, the vessels of clay, les vases d'argile, the vessels that are not honorable, les vases qui ne sont pas honorables, they do like this. ils font comme ça. I wish I was like them. Hey, Gee, I want to become like them. je vais être comme Let eux. people see you Que les gens te voient and see Jesus inside of et ils you, voient Jésus en toi so that they want to walk with Jesus. pour qu'ils puissent vouloir marcher avec Jésus. The Bible said in a city called Antioch, La Bible nous dit que dans une ville appelée Antioche, they looked at the disciples. ils ont regardé les disciples. From today, people are going to look at Kingdom Tower Church, À partir d'aujourd'hui, les gens vont regarder and they will l'église say, la that du is the royaume. right people. Et ils disent, voici les gens These are puissants. the children of God. Voici les enfants de Dieu. These are the servants of the Voici Almighty. les serviteurs du Dieu très haut. We want to serve their God. On veut servir le Dieu. Come on, give the Lord a mighty clap. Acclamez le Seigneur. Can you rise to your feet? Est-ce que vous pouvez vous tenir debout? It's the last day. C'est le dernier jour. Your first prayer is that mold me, mold me. Ta première prière, Mold me, c'est façonne-moi. mold me, Façonne-moi. mold me. Façonne-moi. Hey, allow yourself for God to mold you. Il faut permettre à Dieu de te modeler. God will always mold the best out of you. Dieu va toujours faire le mieux, va faire sortir le meilleur de toi. At the wedding at Canaan, Au mariage de Cana, they served their best, ils ont servi le meilleur. but God reserved the best. Mais Dieu a réservé le meilleur. Men can give their best. Les hommes peuvent donner leur meilleur. Maybe you are doing your best, Peut-être que tu fais ton but meilleur. when God molds you, Mais quand Dieu te He façonne, will bring His best in you. il va faire sortir son meilleur Say, en toi. my Father, my Lord, Dis mon Père, mon Dieu, as I lift my voice and pray, pendant que je lève ma voix, je prie. in the name of Jesus, Au nom de Jésus, mold me, façonne-moi. mold me Façonne-moi to become a vessel of honor. pour devenir un vase d'honneur. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Come on, lift up your voice and begin to pray. Allez, lève la voix, commence à prier. Shadalabababa. Erekebalababa sundelebaha. Rapanukovalaba sandia. Ikobalabababa sun. Erabababasha. Likabarabababos. Lift up your voice and pray. Orobobosha. Lekeborobobos. Libarabababa. Mold me, oh God. Façonne-moi, oh Mold Dieu. me. Roboshandabababa. Mold the best out of me. Rakadusko valababa. Façonne et fais sortir le meilleur de moi. Yakapa. Rabababa sundele mama mama. Maduso veli yakapa. Rebababa sheke palababa. Robobo shandababa. I don't know if you have this song in French. Touch me with your hands, Jesus. I don't want to go the same way that I came. Touch me with your hands, Jesus. Touche-moi avec ta main, Jésus. I don't want to go Je ne veux pas retourner the same way that I came. comme je suis venu. Touch me with your hands, Parce que j'ai besoin de ta main. Jesus. Jésus. Okay.
touche ma vie, Seigneur. Touche ma vie, Seigneur. Je ne veux plus être la même personne. Change ma vie. Je ne veux plus être la même personne. Touche ma vie. Touche ma vie. Élève la voix et prie. Touche ma vie. Touche ma vie. Touche ma vie. Touche ma vie. Seigneur, touche ma vie. Oh, je ne veux plus être. Je ne veux plus être la même personne. Touche ma vie. Je ne veux plus être la même personne. Je ne veux plus être la même personne. La même personne. Touche ma vie. Je ne veux plus être la même personne. Touche ma vie. Lift up your right hand. Élève la main droite. And you open your eyes and watch here. Et ouvre tes yeux et regarde ici. When the molder started molding, Quand le potier commence à modeler, it was like something useless. c'est comme quelque chose qui est inutile. People think you are useless. Les gens pensent que tu es inutile. But when the molder is done with you, Mais quand le potier a fini avec toi, when the potter is done with you, quand le potier a fini avec he toi, molds you into something useful. il te modèle en quelque chose d'utile. How can something that was molded Comment quelque chose qui a été turn modelé into a ship? peut devenir un bateau. The same paper, Le même papier, the same empty thing, le papier inutile, the same nothing, la même rien, the same thing useless. la même chose inutile. But when the potter came in, Mais quand le potier entre he dans cela, molded into something. il modèle cela en quelque chose. Listen, there is a best in you. Écoutez, il y a le There meilleur is en toi. something in you. Il y a quelque chose en You are toi. going to pray to God. Tu vas prier à Dieu. Father, Père, let the best come out of me. que le meilleur sorte de In moi. the name of Jesus. Dieu au nom de As Jésus. I lift my voice and pray, Pendant que je lève ma voix et prie, let the best come out of me. que le meilleur sorte de moi. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Let the anointing flow out of me. Que l'onction coule de moi. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Come on, lift up your voice and pray. Lève la voix et prie. Likabalababasha. Erebabababasundelebaha. Kobalabababasha. Robababababababababeshekobaha. Iradadadosobeliaha. Melohobababos. Ikobalabababa. Ayendelemosobalia. Makolobababosha. Hey! Rokobalabababa. Menokobalabababa. Irekebalabababa. Sobolobobo. Radabababa. Yakobalabababa. Rabababos. Rabababa. Sudelebobo. Makolobabos. Rababababasu. La même personne. Libalababasha. Yadababos. Sobalababa. Je ne veux plus être la même personne. Touche ma vie. Jesus. Je ne veux plus être la même personne. Touche ma vie. Open your eyes. You are praying the next prayer. Ouvre tes yeux, nous faisons la dernière prière. I know some people went to prière Shadrach, suivante. Meshach, and Abednego Vous savez, les gens sont allés voir Meshach, Shadrach et Abednego. and said, "Who are you people?" Ils ont dit, qui êtes-vous vous là? Even your father and your mother, they are doing it. Même vos pères, votre papa et votre maman font cela. Everybody has bowed to this image. Tout le monde a fléchi devant cette image-là. Are you the only people from Israel? Mais est-ce que vous êtes les seules personnes saintes All d'Israël? Israelites are doing it. Tous les Israélites l'ont fait. Why do you want to disobey? Mais pourquoi vous voulez désobéir? Hallelujah. Alléluia. But Shadrach, Meshach, Abednego, Mais Meshach, Shadrach et Abednego, they knew that they were vessels unto honor. ils savaient qu'ils étaient des vases d'honneur. They were prepared for God. Ils étaient préparés pour Dieu. You can't serve two masters. Tu ne peux pas servir deux maîtres. You cannot be prepared for God. Tu ne peux pas être préparé pour Dieu Be used by the devil. et être utilisé par le diable. So Shadrach, Meshach, Abednego Alors said, Shadrach, Meshach et Abednego ont the dit, same knee, les mêmes genoux, the same mouth la même bouche, that praises and bow before God qui loue et qui fléchit devant Dieu, cannot praise and bow before your ne image. peut pas louer et fléchir genoux devant votre image. You are saying, Father, Tu vas dire, Père, as I pray, pendant que je prie, help me to be holy. aide-moi à être saint. Give me the grace to practice holiness. Donne-moi la grâce pour pratiquer la In the sainteté. name of Jesus. Au nom de Jésus. Lift up your voice and pray. Élève la voix et prie. Shadababababa. Erekebalababasu. Radabababasha. Rokovalabababa.
In the name of Jesus, I speak over your life. Je parle sur votre vie. Daniel said, I have purpose in my heart. Daniel dit, j'ai résolu à mon cœur that I will not defile myself. Que je ne vais pas me mélanger, me souiller. May you receive the grace. Que vous puissiez recevoir la grâce. That you will stand out of the crowd. Que vous allez vous tenir loin de la foule. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. May the Lord help you. Que le Seigneur vous aide. To practice holiness. Pour pratiquer la sainteté. At your workplace. Dans votre travail. May the Lord help you practice holiness. Que le Seigneur vous aide à pratiquer la sainteté. In your family. Dans votre famille. May the Lord help you practice holiness. Que le Seigneur vous aide à pratiquer la sainteté. And the last prayer we are going to pray. Et la dernière prière. Vessels unto honor. Les vases d'honneur. They love to win souls. Ils aiment gagner les âmes. Our vision for next 7 years. Notre vision pour les prochaines 7 années. Is supernatural experience. Ce sont les expériences surnaturelles. 7 years. 7 ans. If you decide to win one soul a year. Si tu décides de gagner une âme chaque année. I did a calculation here. J'ai fait un calcul. So 7 years. Alors 7 ans. From 2023 to 2030. De 2023 à 2030. If we decide to win 4 souls a month. Si tu décides de gagner 4 âmes en un mois. Or all the church decides to win 4 souls a month. Alors si toute l'église décide de gagner 4 âmes en un mois. That means 1 soul a week. Ça veut dire une âme chaque semaine. That will be 96 souls a year. 96 souls a year. 96 âmes chaque année. And 96 times 7. Et 96 multiplié par 7. Will give us 672. Ça fait 672. 672. So 1 a week. Alors, dans une semaine. 4 a month. 4 dans le mois. 96 a year. 96 dans l'année. 672 7 years. 672 dans l'année. So that when the 7 ans, pardon. So that when the pressure comes. Alors quand la pression comes, we'll be forced to go and build a bigger church for God. On sera obligé d'aller construire une grande église. Hallelujah. Now we are praying the last prayer. Et nous faisons la dernière prière. The grace to win souls. La grâce pour gagner des âmes. The grace to talk about Jesus. La grâce pour parler de Jésus. The grace to reach out to people. La grâce pour toucher les gens. Say in the name of Jesus. Dis au nom de Jésus. From today, à partir d'aujourd'hui, I'm a vessel unto honor. Je suis un vase d'honneur. The power of God is upon me. La puissance de Dieu est sur moi. As I pray, pendant que je prie, I receive grace. Je reçois la grâce. I receive the power. Je reçois la puissance. To win souls. Pour gagner les âmes. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Come on, lift up your voice and pray. La voix et prie. Shadababa sandabaha. Likabarababasa. Liparababasa. Robobos. Libarabababa. Rabababos. Rabababos. Rabababas. Lift up your voice. The grace for soul winning. The evangelism power. The evangelism anointing. La puissance de l'évangélisation. Evangelism anointing. L'onction de l'évangélisation. Rababababa. Shodobababosu. Rababababa. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Before I sit down, avant de m'asseoir, there is a scripture the Lord gave to me. Il y a une écriture que le Seigneur m'a donnée. I will read it. Je vais la lire. It's a prayer of impartation and prayer. Avec une prière d'impactation. It's not from me, it's from God. Ça ne vient pas de moi, mais ça vient de Dieu. Psalm 89 verse 20. Psaume 89 verset 20. I have found David my servant. With my holy oil have I anointed him, with whom my hand shall be established. My arm shall also strengthen him. The enemy shall not exact upon him, nor the son of the wickedness afflict him. And I will beat down his foes before his face, and plague them that hate him. But my faithfulness and my mercy shall be with him, and in my name shall his horn be exalted. Verse 25, the last verse.
I will set his hand also in the sea and his right hand in the rivers. Let's hear in French. C'est le verset 21 en français. J'ai trouvé David mon serviteur. Je l'ai oint de mon huile sainte. Ma main le soutiendra et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas et le méchant ne l'opprimera point. J'écraserai devant lui ses adversaires et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui et sa force s'élèvera par mon nom. Je mettrai sa main sur la mer et sa droite sur les fleuves. Can you lift up your two hands? Est-ce que vous pouvez lever vos deux mains? As I go back to my seat, Pendant que je retourne à ma place. in the name of Jesus. Au nom de Jésus. The Bible said, I have found David my servant. La Bible dit, j'ai trouvé David mon serviteur. Today God has found the Tower Church. Aujourd'hui, Dieu a trouvé l'église la He tour has du found royaume. the Kingdom Tower Church. Aujourd'hui, il a trouvé l'église la He tour du has royaume. found every member that is here. Il a trouvé chaque membre qui est In the ici. name of Jesus. Au nom de Jésus. He has anointed your head with oil. Nous avons en vos mains. He has anointed your head with oil. Il a en vos têtes avec l'huile. The hand of the enemy will not be against you. La main de l'ennemi ne sera pas contre The vous. Lord will give you power to overcome your enemies. Le Seigneur vous donnera la puissance pour vaincre vos In the ennemis. mighty name of Au Jesus. nom puissant de Jésus. You are a vessel unto Vous honor. êtes des vases d'honneur. From today you are prepared. À partir d'aujourd'hui, vous êtes From today préparés. you are anointed. À partir d'aujourd'hui, vous êtes From soins. today you are empowered. À partir d'aujourd'hui, vous êtes From puissants. today you have grace. Aujourd'hui, vous êtes là, From vous avez today la the Lord grâce. is with you. À partir d'aujourd'hui, In Dieu the est avec name of vous. Jesus. Au nom de Jésus. I want you to shout amen for 3 times. Je voudrais que vous criez Amen 3 fois. Hallelujah. Alléluia. Oh no, Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Oh no, Jesus Christ. In the name In of the name of Jesus. Jesus. Oh no, Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. You are blessed. Vous êtes bénis. You are favored. Vous êtes In favorisés. Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Can we receive our Father? In the name Nous of recevons Jesus. notre Père. Dans les profondeurs de ta sainteté, tu m'enlèves.